Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Bilo bi šteta da ja nisam odradio i Pixel 8 posle Pixela 7 i 7 Pro od prošle godine. Konačno sam nabavio Pixel 8, nabavio sam ga vrlo povoljno za sve nas ovdje na kanalu. Zato što ja koristim Samsung S23 kao primarni telefon i baš me zanimalo da li neki manji, kompaktniji uređaj može da parira mom Samsungu S23. 187 grama težine, 8,9 mm debljine, Gorilla Glass zaštita, Victus je i napred i pozadi aluminijumski frame, znači pravi onaj premium osjećaj u ruci, IP68 certifikat. Kao što vidite ima pravi Always On display koji nažalost može da radi ili da ne radi, znači ne može drugačije da se podesi. OLED ekran 120 Hz osvježavanja, podržava HDR10+, 1080x2400 piksela, 20:9 i odnos stranica 428 ppi otprilike. E sad, kako se vidi ovaj telefon na suncu, pogledajte sad u nastavku. Prošle godine ja nisam bio zadovoljan sa Pixelom 7, on je bio dosta mračan. Ovo ima 1400 nita HBM i 2000 nita u piku. Sad vi pogledajte kako se ovaj telefon vidi i unutra i napolju. Pravo vam kažem, što se mene tiče, telefon se odlično vidi, ali moje neko subjektivno mišljenje je da se moj Samsung S23 ipak bolje vidi, iako to na papiru ne bi trebalo tako da bude. Ovaj konkretno model prijema jednu nano SIM karticu i podršku ima za eSIM, znači nema fizički mjesta za dve SIM kartice. Pojačavanje i smanjivanje je dole, a power off on je gore. To mi predstavlja problem, nije kao kod drugih telefona, tako da često znam da pogrešim mjesto da ugasim display, znači ja pritisnem ovo ovdje, ništa se ne dešava. Naravno pokažemo biometriju. Čitač otiska prsta, onaj optički se nalazi ovdje otprilike malo visoko, pa je malo nezgodno, sam ja navikao na većini telefona da bude ovdje dole. Evo pogledajte, čitač otiska prsta, evo opet sam promašio, pogledajte. Znači navika je čudo. Evo još jednom. Evo još jednom. Ajmo još jednom. Evo pogledajte, znači nekada radi, nekada ne radi, to vjerojatno ne pogodim precizno, kada se usredsredim ubodem. Ajmo da vidimo kako radi Face Unlock. Ajmo još jednom. Znači radi, ali nije to najbrže. Vidio sam i brže, ali kako je radilo na 7 i 7 Pro, ovo je odličan napredak. U ovom telefonu se nalazi pravi onaj Android, čist Android, vanilla Android. Izašao je prošle godine sa Androidom 14 i oni su obećali 7 Android nadogradnji. Znači ovaj konkretno telefon pokreće onaj Google Tensor G3 izrađen u 4 nanometra, to je proizvodnja Samsungova, 8 GB ima RAM-a, 128 GB UFS 3.1 one interne memorije, podržava osvježavanje od 120 Hz, možete namestiti ili 120 Hz ili 60, znači nije LTPO matrica kao na Pixel 8 Pro. Ovaj vanilla Android je poprilično jednostavan, ima sve što treba većini korisnika, nema duple aplikacije kao svi drugi ovi uglavnom Android telefoni, nema nikakav drugi prostor, dosta je to jednostavno kod njega, onako radi sve brzo, munjevito, ja stvarno nemam nikakvu zamjerku. Što se tiče personalizacije, nije kao na drugim Android telefonima, ali nije kao nekad što je bilo, znači možete svašta nešto da promijenite, Always On display, razne wallpapere, ali to je dosta siromašno kad uporedimo sa drugim, na primjer kineskim proizvođačima mobilnih telefona ili Samsungom. Ima uglavnom sve što ja volim, pogotovo ovo spuštene sa pola ekrana, ovaj točkić za podešavanja se nalazi ovdje, po meni gdje bi trebalo da se nalazi ovdje dole u donjem desnom uglu. Znači dupli tap za paljenje ekrana postoji, za gašenje nažalost ne postoji u widgetima samog telefona, pa sam nam to rešio skidanjem sa Play Store-a jednog widgeta i to sam tako rešio. Ima ove velike foldere, sve brzo i munjevito radi, ja stvarno nemam nikakvu zamjerku na rad ovog telefona. AI funkcije, znači veštačke inteligencije kao na Samsungu, evo primjera dole, znači kada ovdje malo zadržite možete da zaokružite ovdje nešto, neku pretragu da vršite ili da odaberete isto ovdje dole, da odaberete ovdje sa strane uživo da vam prevede nešto, na primjer neki tekst. Kada otvorite u brauzeru neki tekst na
stranom jeziku možete da odaberete na primjer srpski jezik i da to prevedete. Evo ovako i u galeriji imate ovdje opciju te veštačke inteligencije, kliknete ovdje dole i onda možete da obrišete nešto sa fotografije što vam se ne sviđa, da uklonite, na primjer ovu mačku ja mogu da ovako zaokružim i da je na primjer obrišem ili da je pomerim negdje, tako da i to ima. Nažalost kod ovog uživo prevođenja to radi samo na velikim mojim jezicima, nažalost na ovim našim balkanskim jezicima to ne radi, tako pustite, lupam sad na kineskom, na turskom, to možete da uključite automatski da vam prevodi na engleski jezik, da napravite kao subtitle odmah dole, to mi se jako baš sviđa. Ali nažalost, ko ne poznaje nešto sem ovih balkanskih jezika, to mu neće biti nikakva korist. Kao i kod svakog telefona radio sam ove benchmark testove, sada ćete pogledati rezultate, evo odmah da vam pokažem ovaj Geekbench i vidjet ćete to zagrevanje telefona. Evo vrtimo 20. krug ovog Wildlife Extreme Stress testa kao na svakom telefonu. Ajde da imamo te temperature koje postižu ovi testovi. Znači evo 43,5. Evo da ga okrenemo ovdje nazad gdje je najtopliji. 44,7,8. Ovo je dobro što je materijal pravi metal, aluminijum i pravo staklo. Kad ga držite u ruci onako bez zaštitne maske, djeluje da je vreo. Pogotovo ako dodirnete usnama ovaj ovdje deo i ovdje. Mislite da ćete da se opečete, ali jednostavno to bolje provodi temperaturu nego da je plastikanac. Evo sada ćemo da pogledamo i njegove rezultate. Evo pogledajte, stabilnost 39,6, poprilično jadno. Znači ovaj Tensor G3 je poprilično jadna, ali tako je kako je. Evo da vam pokažem odmah i Antutu test, rezultate Antutu testa. On nije ni blizu milion. Znači ovo je njegov rezultat, 849.000. Evo i ove brojke koga to zanima. Mnoge zanima grejanje na ovom telefonu, evo snimio sam to grejanje. Greje se, leto je, normalno najviše se greje kod snimanja, znači kad koristite kameru on se stvarno baš dosta greje, ali nema nikakvih pregrevanja. Ima stereo zvuk, ajmo da pustimo da čujete kako se čuje. Nažalost ima dole samo jedan zvučnik pravi i gore slušalica poziva. Evo sad ćemo da pojačamo. Onako, po meni ok se čuje, ali ništa to nije wow, vidio sam i bolje. Ima naravno pravi proximity senzor, to radi fantastično, USB Type-C, brzina 3.2, baterija je 4575 mAh, podržava žično punjenje 27 W, on je šampion kao i Samsung i Apple ultra sporog punjenja. 18W bežično punjenje isto podržava i reverzibilno punjenje. Što se tiče trajanja baterije, meni izdrži ceo dan, ali mora da se puni tokom noći. Evo, danas sam napravio konkretno 3 sata 34 minuta screen time-a, imam još 29% baterije, ali dan nisam započeo sa 100% nego sa nekih 87-8, tako da sam potpuno zadovoljan, znači meni će izdržati dan bez ikakvih problema. Danas sam i više slušao YouTube, uglavnom sam ga koristio na mobilnim podacima, testirao sam kakva mu je baterija kad se koristi mobilni podaci, pošto sam čuo da je tu dosta slabija, kao i kod svih telefona. Naravno, ako slušate YouTube, koristite internet samo na Wi-Fi-u, naravno da će biti duže trajanje baterije. Ako koristite sa mobilnim podacima, to je uvek mnogo zahtevnije za bateriju. Možete ovako duplim tapom ovdje pozadi da napravite screenshot ili da podesite nešto drugo, da pokrenete neku aplikaciju brzinski. Ovdje sa strane na power off on, dupli klik pokreće kameru, prebacujete sa, ako ovako uradite, prebacujete sa selfie na glavnu kameru, tako da eto, ima i on neke zezalice. Nije onako skroz dosadan kao što je nekad bio.
Evo ovako, ajmo da pređemo na te famozne kamere zbog kojih se uglavnom kupuje Google Pixel telefon. 50 megapiksela je glavna kamera sa laserskim autofokusom, elektronskom i optičkom stabilizacijom, snima video u 4K u 30 i 60 fps. Ovaj model ima 12 megapiksela ultra široku kameru sa autofokusom. Ima selfie kameru sa poprilično velikom ovom rupicom 10,5 megapiksela, podržava auto HDR panoramu, snima video u 4K u 30 i 60 fps. Evo da vam pokažem kako izgleda aplikacija kamere za vas koji niste koristili Pixel. Znači konkretno ovdje sve i svašta možete da namestite. Znači kada hoćete da slikate, namešteno vam je ovo ovdje. Kada hoćete video zapis, prebacite na ovo ovdje gdje vam je nacrtana kamera. Znači ima automatski pali makro kameru. Znači kad približite nešto, kao što vidite ovdje u ovom uglu podešavate u kojim formatima želite da snimate. Sad, napolju, kada sam na jakom suncu, to je taj problem što ja govorim, nisu toliko vidljivi ti ekrani na svim telefonima. Naprimjer, vidi se ok kad vi gledate nešto drugo, a kad naprimjer uđete u neke sistemska podešavanja, neke aplikacije, konkretno ovo je jako teško vidjeti. Naprimjer, ako hoćete da prebacite sa 4K na Full HD ili da promenite ovaj frame rate, tako da to je neka priča za neki drugi video. U nastavku videa pogledajte kako je telefon pravi slike i video zapise, pa ćemo da nastavimo ovaj video. Ima Google Pixel 4K, 30 fps, dan lepi uslovi. Ovo je baš to. A gdje je zabao? 2 puta zoom, ultra široka kamera. 4K, 30 fps isto, malo ultra široka kamera, sad stoji malo statično. 2 puta zoom, a vidimo koliko možda zoomira. 7 puta. Maksimalno, to je digitalni zoom. Snima Pixel 8 Full HD, 60 fps. Dan lepi uslovi. Malo ultra široka kamera. I 2 puta zoom. Eto da vidite kako radi u 60 fps sa Full HD. 4K, 30 fps. Malo da se približim, malo da se obiljem. Nemo laži, nema brevare. A pogledajte nabok. Full HD, 60 fps. Snima Pixel 8, 4K, 30 fps, noći teški uslovi. Ajde imamo kako to Pixel radi u ekstremno teškim uslovima. Ajmo malo da zoomiramo. 2 puta zoom. 7 puta zoom i ne može više. Da vratimo na glavnu kameru. Ajmo malo da zoomiramo mesec. To je to. Snimam Pixel 4K, 30 fps.
Ajmo malo proštamo. Malo ultra široka kamera. Pa 2 puta optički zoom. 7 puta zoom. Full HD. 60 fps. Malo ultra široka. To vidim da je očajno. Odmah. 2 puta zoom. Ajmo malo da zoomiramo. 7 puta. 4K 30 fps. Da vidimo kako to Pixel radi. Jedna noćna šetnja. Full HD. 60 fps. Da vidimo li ima neke razlike. Evo ovako. Ako ste vidjeli kako je telefon pravi slike i video zapise, ja nemam tu šta previše da dodam i da oduzmem. Neko ko se malo bolje razume u fotografisanje može da napravi sigurno mnogo bolje rezultate. Mene je najviše zanimalo kada sam poredio moj S23 i ovaj Pixel 8 da vidim realno kome su bolje kamere. Teškog srca ja moram da priznam da Pixel 8 ima generalno bolje kamere, ne baš u svakom segmentu. Nema toliko dobar zoom kao što ima na primjer S23, ali generalno kamere i u dnevnim i noćnim uslovima što se tiče video snimanja Pixel 8 ima bolje kamere nego moj S23. Dobre strane ovog telefona su te kamere. Ta podrška gdje obećavaju 7 godina Android nadogradnji, ja ne znam zaista nikoga ko će da koristi telefon 7 godina, ali vjerojatno da ih ima. Sad trenutno cena ovog telefona je ispod 500 evra novog modela, tako da je to skroz ok. Dobra strana ovog telefona je taj Vanilla Android. Za one ljude koji to vole. Meni se to ne sviđa, ali ok. Ekran je skroz u redu, izrada je premium. Pravi, onaj osjećaj kakav treba da bude. IP68 certifikat, baterija je skroz ok. Njegova AI funkcija, znači veštačke inteligencije, znači to su sve dobre strane. Znači da ne bude sve da je dobro, po meni. Loše strane ovog telefona. Ali sada ću to da pomenem više neću. To je ta oprema, što nema ništa. Ovdje ima u kutiji samo kabel za punjenje, iglica vađenja sima i ima onaj OTG adapter. Tako da, uglavnom, uskoro svi proizvođači će vjerojatno tako da nadaju, tako da je iluzorno više govoriti, ali ja ne mogu se pomiriti s tim. Znači, oprema je katastrofa. Znači, ultra sporo punjenje, ubi Bože. Procesor je pravi mid-range procesor, znači nikako ne može da se meri sa flagshipima, tako da meni se to ne sviđa. Ako ima premium dizajn, ima sve što treba da ima neki premium telefon, a ima mid-range procesor, to meni jednostavno se ne sviđa, ali dobro. Ne gledaju svi to kao ja. Dostupnost ovog uređaja, Pixel se prodaje u jako malo zemalja zvanično. Znači ako kupite ovdje kod nas, pitanje je kako ostvariti garanciju na ovoj uređaju. Oni daju tu elektronsku garanciju, a ako ne putujete van Srbije, ne idete u zapadnu Europu, tako da računajte da nemate garanciju kod nas. Nemate duple aplikacije, te neke duple prostore, ako ste navikli to kod drugih Android proizvođača. Siromašen je opcijama taj Vanilla Android. Kada se uporedi sa ovim drugim proizvođačima, znači to mi se ne sviđa kod Pixela. Ali u svakom slučaju bolji mi je nego iPhone, zato što je otvoren sistem, možete da se igrate na Pixel, možete da instalirate i neke custom ROM-ove, bez ikakvog problema. Kada se pojavi nov telefon, ja verovatno nikada ne bi kupio po zvaničnim cenama Pixel, pre bi kupio, ako treba jabuku nego Pixel, zato što ima tako neke stvari, pogotovo taj procesor koji nije u najvišem rangu. Da ne dužimo dalje. Ako vam se svidao video, lupite like, komentarišite nešto, tako pomožete rad moga kanala, podelite ovaj video, vidimo se uskoro u nekoj drugoj recenziji ili live-u. Puno pozdrava od Srpija.